kabaranggayan nintay kad butusan, mangiwanwan na siya at amasakbayan. Grupo adi na tay pulos baybayan, mangisakit ti intero a kabaranggayan. Enrique Manzano para kapitan, mailayon serbisyo mapagtalkan, agraman bunggoy na intay suportaran. Enrique Manzano para kapitan. Manzano para kapitan, kagagawad na tandaanan. Elsa Cairel, Junjun Cristobal, Carlita Reyes, Franklin Cabat, Jesse Alvarez, Ricardo Sagnip, Antonio Pasion, si Dada Anak Hanayon, Ken para SK Chairman, Angelo Valdos, ti Intay Ibutos. Wen kabaranggayan, inton Mayo 14, tandaanan nyo, Enrique Manzano, isubli tayo a kapitan. Ken dagitimet kagkagawad na, Elsa Cairel, Junjun Cristobal, Perlita Reyes, Franklin Cabat, Jesse Alvarez, Ricardo Sagnip, ken Antonio Pasion. Ken para SK Chairman, Angelo Valdos, Tintay Ibutos. Awan umarta bunggoy ni Manzano, kapiyaken talnay pa ay dakadatayo, manakidanggay na laing makitao, pada-pada tay amin amataripato. Manzano para kapitan, kagkagawad na tandaanan. Elsa Cairel, Junjun Cristobal, Rita Reyes, Franklin Cabat, Jesse Alvarez, Ricardo Sagnip, Antonio Pasion, si Dada Anak Hanayon, Ken para SK Chairman, Angelo Valdos, ti Intay Ibutos. Manzano para kapitan, kagkagawad na tandaanan. Elsa Cairel, Junjun Cristobal, Perlita Reyes, Franklin Cabat, Jesse Alvarez, Ricardo Sagnip, Antonio Pasion, si Dada Anak Hanayon, Ken para SK Chairman, Angelo Valdos, ti Intay Ibutos. Manzano para kapitan, kagkagawad na tandaanan. Elsa Cairel, Junjun Cristobal, Perlita Reyes, Franklin Cabat, Jesse Alvarez, Ricardo Sagnip, Antonio Pasion, si Dada Anak Hanayon, Ken para SK Chairman, Angelo Valdos, ti Intay Ibutos.